19 August 2026 Thancha Cup Sport Youth by Songjak TTADC Khumlung Stadium Obahno Football Knockout Tournament Songchamani Dinini Paithak Batai Mungo Obahno Keplaingkha Brother Unit 1 ni Koktomawo Saimangka T Rungmari FC 0 ni Koktomani Bisingti Saimangka Obahno Lukrok Sai Phaima bai Malkhung Bike Kuplung Thanai Bisini bai Taklani Bisiwo Borok Bangkha ni Koktomani Bisingti Saimangka T Ground Bisingo Jaga Chakri Malia Jaga Puchuri Meni Bagai Kisa Urbo Nanglaikha Nainai Rok bai Kumuti Rok Hini Koktomani Bisingti Saimangka T A jaga Security Tongnai BSF Khoroksa Nainai Hainai Rok bai Luk Rok bai Kisa Pujaka Hini Koktomani Bisingti Bo Saimangka Khoroksa BSF Obahaino Bono refa rohnani nangkha jibisa khamnogo patiung bisingtino taklai bisiwo obahin kesang kepaikya knockout football tournament TTADC Khumlungni Hayako. Borok bangka. Borok bangka. Geler chakliye. Ekdom yang kana itu ka Salman yang komennya dah kana komennya ka Bahai tini o thungmani jagao askirun rok phalei bahai sel thangka sagara dei 100 phaidro koi hajani maltu kha
Pada panyo. Pada panyo sagar deh. Ini